endo kendo kio mali ngomate gavana yitundu nyanjete. This is his time. He has an opportunity to serve our people. Let him be available and be seen to be visible in the county. Tu ikaranso siali wanya mandoro wotinda kia koleka nyine miruka mbi otara endoro sabona nyoro kwa wote biabele na wono kwa roche umondo nda wateba lisa karandi kote watu wakane 255 million e contract na ali on site lakini karako buri gumono oteba nchi kibesenga kandire 211 million umana kwa wote olu kwa roche karakite pale nje na korege karaktari oyo ndo teba na roche ngeje bindi bono byo bya koleka na nyamira gaki ndiri ko uso yoto to kaendra yo. And that's why we have been saying that we are not politicians, but we need to critique our people. Egera batokore gasi. Chire chiri baruete. Igavana yito. Igento kia moelio. Chichiro chito. Tigachirabe. Uchabu bosiro koruo. Tauni iterabe. Ni tu api tu afiru pero de tu achire nyamira tu atema. To no go pere de ko kizina na to me. Wono ni tigado de kwa ga kizine di gwende chino. Nyakitali chito. Ese pache teria korosi ganye priority kibasinge chibeku esamarwire ese kinyagitari chito egere kinyare ko wali abantu baita abanga nabone ngaki yembe ngaki chimbura amarere na magari mono chiko gendari no ryo bondi mondo tali kwenyara no nyoroche chumi ya bere ko taxes ya chile yoro ta ko nyara ko no isi ye wita inere ge tanga igabare igendo kene kama na ituga toko kibesende chigocha ndiye kama para stakeholder engagement kwa maana chwa sikia rudi na kitu kiga aini shwe chwa chiria kwa chiko ba located to various projects yechi para gamira a make sure na chia chiko gende sichu chwa kolegas oikiro ororo origererio orore chipare chinjiro ende kari chiba chia soke njia soke tiga chiwaka no monto kolete para nyore para tiyo ngai chibese chichachi all those projects chichi para tu alonche tigo teveka tu arocha kono dotege tugo chero na visible chire mashinani to go para chi para to go ente go chire chingi egere tu arogo soke